Sur un dessin animé, c'est la page blanche. On crée le son de A à Z. Nous, on arrive en bruitage, on nous dit, voilà, nos personnages, il faut qu'ils marchent, il faut qu'ils se déplacent, il faut qu'ils bougent, il faut qu'ils manipulent. Et hop. Je vous présente Maurice. Allez, dodo. Qui a toujours été là, dès le premier épisode. C'est dans les effets quand tu sautes sur le lit ou... Non, ouais, on fait d'abord le poisson, et après on fera toutes les pauses et les machins. Ok, il faut renforcer un peu l'assise de Maurice. En animation, j'ai énormément travaillé avec Olivier. Et c'est vrai qu'au bout d'un moment, des choses paraissent naturelles. Il y en a un qui va faire quelque chose, et puis lui, il va essayer de chercher à embellir le son, à le faire meilleur. De toute façon, un beau son, c'est pas un bruiteur qui va le faire, c'est un bruiteur avec un ingénieur du son. Vous prenez le meilleur bruiteur avec le plus mauvais ingé son, le son sera pourri. Le pire bruiteur avec le meilleur ingé son, le son sera pourri. Il faut vraiment que les deux marchent bien, quoi. Oh, putain, comment il marche vite! Chaque personnage va avoir une personnalité différente et des bruits différents, quoi. Il y en a qui vont être un peu plus caoutchouteux, plus cuir, plus sec, avec des sons un peu individuels, quoi. Pile, c'était une princesse, elle avait des robes, tout ça, donc ça se rapprochait quand même plus de la réalité que du cartoon. Il y a une bestiole, mais moche. Une bestiole? Elle est où? Par là-bas. Dans l'univers de Terra Willy, on portait beaucoup de légumes, beaucoup de matériaux végétaux qui ont servi à la création de la bande sonore. On a cherché à trouver un petit son pour la petite souris, la petite Patty qui se déplace. Et ce qui était le plus gros travail, c'est quand elle se déplace toujours très très vite et elle passe elle était sur le bateau, sur le bord du bateau qui était en bois, elle sautait sur le ponton qui était en bois, mais il fallait trouver une structure différente. Elle montait sur le mât, on retrouvait un autre mât, une autre structure de bois différente. Il fallait trouver des couleurs plein de différences parce que tous ces déplacements, je les ai faits avec les doigts, quoi. Donc il fallait trouver des textures au niveau des sols qui caractérisaient au mieux ces déplacements. Chaque son est, en fin de compte, on a l'impression que c'est naturel, c'est qu'un seul son, mais en général, c'est le mélange de 3, 4, voire 5 sons différents, parce que si c'est une porte, on va faire évidemment une grince, on va faire la poignée, on va faire un petit loquet, on va faire la façon dont il attrape la porte, elle peut frotter au sol sur de la terre, des graviers en même temps, donc c'est toujours un mélange de plein de sons qui donne, qui rendent le côté le plus vivant, quoi. Sur les gros plans, ils veulent les hélices, les vibrations. Là, Ah ok, elles font comme ça, les hélices. faire un bruit de moteur qui peut... Ouais. Ça peut.
Et tu l'enregistres plat? Ouais. Les hélices? Bah, le centre, on l'a, c'est bon. Il a 4 hélices. Fais le gauche. Fais les 2 hélices de gauche. Et synchro. C'est parti. Putain, c'est pas de la haute technologie. Hein, Ah bah ça, mon brave monsieur, c'est pas du Dassault, hein. Tu veux le lâcher de... C'est du liquide qui sort là? Ou c'est de l'air? Bah c'est du... Ils épandent un gaz. Ah, c'est du gaz, hein. Ouais. Normalement, quand j'arrive ici, je dois avoir quasiment tout le matériel possible et dont je vais avoir besoin pour faire le film. Donc c'est d'où l'intérêt de voir les films avant, parce que ça permet d'anticiper. Et sinon, je suis toujours à la recherche de matériel. De toute façon, je peux même être à la maison et de me retourner sur mes enfants, me dire « T'as touché à quoi? Comment t'as fait ?» Et hop, c'est dit « Tiens, mais ça pourra servir peut-être pour un film et tout. » Je crois que la principale qualité, c'est l'oreille. Il faut bien entendre, parce que il suffit pas de faire un son, c'est pas juste prendre ça. Il faut juste se dire, on va essayer de trouver des couleurs de sons différentes pour les mélanger et pour qu'ils s'harmonisent. C'est comme une recette de cuisine en fin de compte. Quand on fait sa recette, on met des ingrédients, et on va se dire, tiens, si on rajoutait juste un petit peu de thym, tiens, si on rajoutait un petit peu de telle épice, tel machin, et on goûte, et on se dit, c'est pas mal, mais on peut rajouter ça, et en fin de compte, quand on bruite, on réécoute à chaque fois ce qu'on a fait. On prend du recul. En général, on aime bien réécouter le lendemain ce qu'on a fait la veille parce qu'on peut rajouter des choses. Et c'est une espèce d'alchimie qui se fait comme ça au fur et à mesure. Et je pense qu'il faut être curieux, que c'est un métier où il faut être curieux, il faut avoir envie d'essayer. Mes parents sont ingénieurs du son tous les deux, donc moi, tout petit, j'allais voir mon père qui enregistrait, je me mettais derrière la console, j'écoutais, je voyais, enfin il travaillait plus dans la musique, donc c'était pas vraiment l'audiovisuel. Et le fait d'être dans le noir, oui, ça me titillait, et je me dis, c'est vraiment là-dedans que je veux travailler. Et ensuite, j'ai essayé de faire des études un petit peu par là. J'ai fait de l'électronique, des choses comme ça. Et je me suis retrouvé ensuite à enregistrer des comédiens dans un studio de doublage. Et dès qu'il manquait un son,
Et j'ai dit, ah, il manque un son. Et on me dit, oh, on s'en fout. J'ai dit, ah non, hop, hop. Donc j'allais chercher un verre, je m'enregistrais, je rajoutais le verre. Je rajoutais toujours tout plein de petits sons à gauche et à droite. Jusqu'à un jour où on me dit, ah bah t'as l'air d'aimer ça, si tu veux, on est un film qui est arrivé, il manque plein de sons, bah vas-y, c'est toi qui vas le faire. Bon, je savais pas du tout. Donc j'ai commencé à bruiter un petit peu, à l'aveugle. Et je faisais ce que je pouvais. Je sais pas si je réécouterais ce que j'ai fait à cette époque-là, mais bon, c'était les premiers pas. Et j'ai eu la chance, à ce moment-là, de rencontrer un vrai bruiteur qui cherchait un assistant, parce qu'il n'y a pas aucune école pour faire ce métier. Donc automatiquement, il faut passer par l'assistanat. Et j'ai été assistant pendant 5 ans, 6 ans, je crois. Et puis, on apprend des méthodes de travail pendant ce temps-là. On apprend surtout à regarder et à décortiquer l'image. J'étais sur un téléfilm à France 3 Toulouse, à Toulouse, voilà. Et je ne sais plus qui, si c'est Eric ou Jean-François qui est arrivé en disant « Ouais, voilà, on a un petit court-métrage, est-ce que ça vous dérange de le bruiter ?» Et j'ai dit bah non, donc on a fait ça une soirée, et puis ça s'est super bien passé, et je crois que peu de temps après, il y a eu un petit film d'animation, c'était Spike, un petit lutin autour de Noël, et puis voilà, c'est parti d'un seul coup. Ensuite il y a eu un film de plus en plus gros, ensuite il y a eu les séries des As, les premières saisons, deuxième saison, troisième saison, et puis tous les longs métrages qui sont arrivés derrière, quoi. T'y es presque, fiston. Eh oui, maîtriser le wutu, la technique de l'oreille qui voit tout, demande beaucoup d'entraînement. Allez, on s'y remet.